podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso I podcast Rygbi Cymru. Rhai a helo a croeso i'r podlediad newydd o'r podlediad Rygbi Cymru. Os chi'n gwylio hyn ar YouTube, gallu gweld mae Carwyn ddim yma heno, oherwydd fi wedi cymryd drosodd o'r introductions a pethau fel yna. So fi yw Iestyn Thomas a mae Carwyn Evans nôl am ail benod. Carwyn, diolch i ymunod yn ei heno, a sut mae pethau? Ie, da iawn, diolch. Fi ffili credu bod ni wedi rhoi noswaith bant i Carwyn yn barod, and I guess bob un a hyn mae pob un yn heiddi noswaith bach off. Yna, diolch yn fawr am gael fi nôl. Mae'n edrych mlaen i drafod beth sydd wedi bod yn wythnos mawr arall yn hanes rygbi yng Nghymru. Dwi'n meddwl fel bod non-stop ar hyn o bryd. Ie, wel, fi credu oedd Carwyn wedi rhoi lawr esgus o fod yn gweithio heno, so fi ddim siŵr yn hynna. Fi credu bydd rhaid i chi siarad y fe am y newyddion yna, ond ie, mae'n falch i fod nôl, a mae wedi bod yn wythnos eitha diddorol. Yn ywedig os ni'n dod yn Iwerddon, dy'r newyddion y Jody Barrett, ond wrth gwrs ni yng Nghymru ni wedi cael llwyth newyddion hefyd. A, wel, yn dechrau bant, cyn newyddion Jody Barrett, oedd Morgan Morse di roedd y cyntaf newid i'r gwylch. A ie, mae fe'n eitha dda i weld fod chwaraewyr ifanc arall sydd yn dod mewn trwy'r academy. A wel, ni'n nabod Morse yn personol, ni wedi chwarae rygbi dy fe am un blwyddyn. That's my claim to fame. Ond ie, mae fe'n dda i weld rhywun sydd wedi dod mewn y blwyddyn yma. A mae fe wedi dechrau'n eitha dda, so mae fe'n dda i weld. Beth ti'n meddwl am y newyddion na dy Morse? Fi'n cytuno ti, fi'n credu mae fe'n ffantastig i weld chwaraewyr ifanc. Si'n siŵr fod wedi troi pennau clwbiau tu allan i Gymru, mae'n ddigon ifanc i nhw gymryd pynt yn nhw. Ond fi'n credu hefyd, mae'n dangos y gwaith da mae Toby Booth yn wneud ar y gweilch bod y chwaraewyr ifanc mae eisiau ail arwyddo. A mae'r ffordd mae'r gweilch yn chwarae yn siwto fe. Fi'n rhagweld, fydd lot o hyn yn digwydd, yn enwedig gyda'r blaenwyr yn y gweilch, bod nhw yn arwyddo cytundebau, achos ar y funud, pam ddech chi'n edrych i adael y gweilch. Yn wedi cael tymor da yn Ewrop, maen nhw yn arwen y ffordd o ran rhanbarthau Cymru. Ond fi'n hefyd yn credu fel o edrych yno fe yn mwy eang o chwaraewyr yn aros yn Nghymru. Mae'r ffaith bod rhywun ifanc wedi dweud, actually, fi'n mynd i aros yn Nghymru, yn beth masif fel cefnogwr. Fi'n credu, neu fi'n gobeithio bod ni'n gweld lot o hyn, bod chwaraewyr yn meddwl, actually, os fi eisiau wario i Gymru, mae fi aros yn Nghymru, a mae rhanbarthau'r ffordd gorau wneud ni. Ie, fel nath ti sôn, mae chwaraewyr yn aros mewn Cymru, o gwrs mae llawer o straeon sydd wedi dod mas am chwaraewyr yn gadael y pedwar rhanbarth a mynd o ddigatre i Lloegr a Ffrainc. So mae fe'n braf i weld rhywun sydd gymaint o talent fel Morse yn aros gatre. Mae fe'n dda i weld, fel nath ti sôn, mae'r pac o gweilch mwyafrif y tymor yma wedi fod yn dda, a gweithio rhywun fel Toby Booth sydd oedd pawb yn sôn dan o faint o wedi wneud London Irish yn ei swydd cyntaf fe, dy'r academy. A gyda chwaraewyr mor profiadol fel Tiprick, Morgan Morris, mae Morris dal yn ifanc iawn. Chwaraewyr profiadol fel yna yn gallu helpu Morse hefyd. So, ie, mae fe'n cytundeb eitha nais i weld i cynogwyr gweilch a i Morgan Morse. A y rhan nesaf oedd y newyddion heddi fod Kieran Hardy wedi wneud y newidiad eitha dadleuol o'r newid i'r scarles i'r gweilch. Wrth gwrs mae llawer o trafodaeth wedi cael ei digwydd ar y symudiad yma. So o ran fel scarles o ryw ffordd, beth na ti wedi wneud o hyn, Carwyn? Fi'n credu o'n i gyd yn gwybod bod yn dod. Fi'n credu yn amhosib os oedd Kieran Hardy eisiau chwarae fwy i Gymru, dwi'n tybio fod gyda fe a Gareth Davies yn brwydro am y crys rhif 9, oedd something had to give yn fe, a fi'n credu oedd y wastad yn rhywbeth lle mae Kieran Hardy bydd yn mynd, achos bod Gareth Davies allan agosach
at diwedd i yrfa bydd nawr yn gallu tynnu mewnwyr ifanc ysgarles mlaen, a bod nhw'n barod i gymryd drysto pan fydd yn ymddeol. Ond beth sy'n diddorol yw, odi mae fe'n arwyddiad da i'r gwelch, a mae fe'n symudiad da i hardi, ond fi'n credu bod yn nailed on am Crys Rhif 9 yn y gwelch chwaith. Fi'n credu mae lot o waith yn mynd i fod o fe, os fe moyn wneud hun yn y dewis cyntaf fel mewnwr, ond fi'n cymryd fel cefnogwr y gwelch, mae cael cystadleuaeth fel am y Crys Rhif 9 yn mynd i wella pob un o'r mewnwyr sydd chi yn yr rhanbarth. Ie, mae'n mynd i fod i'n diddorol i weld. Fi credu bydd falle cyn y blwyddyn yma, pawb falle dweud os oedd rhywun wedi dod mewn dy'r Crys Rhif 9, dy'r gwelch, falle bydd e'n cymryd drosodd yn y safle cynta. Ond nawr fi credu mae Morgan Williams wedi datblygu eitha dda dros y tymor blwyddyn i ddwy diwetha. So bydd e'n diddorol i gweld, a ni jyst ni anghofio un peth yn newyddion cyn symud mlaen, oedd ymddeol i Ken Owens ar dydd Mawrth, wrth gwrs, dros 90 gap i Gymru, a dros 270 gemau scarlet, un o'r greon rygbi Cymru. A ie, wrth gwrs, mae fe'n trist i weld rhywun ymddeol o medical advice a anafiadau, wrth gwrs, ond un o'r greon rygbi, oedd e, Carwyn? Oedd, yn wir. A fi'n credu mae'r gair legend yn cael ei daflu rownd lot rhy aml ym myd chwaraeon, ond i fi, mae Ken yn epitomise o'r gair mewn ffordd. Mae popeth, mae holl arwfa, mae wedi rhoi y Crys mae'n wisgo yn ei flaenoriaeth. Mae wedi rhoi popeth i athletic Gyfyrddin i ddechrau draw, neu Llanelli ar Scarled, Cymru a'r Llewod. Dim lot o fechgyn ifanc o Gyfyrddin sy'n gallu gweud bod nhw wedi bod yn gapten ar ei tîm i gwlad, ond hefyd ar y Llewod. A fi'n cytuno, mae'n drist bod e ddim wedi cael y ffarwel, falle oedd yn heiddi ar y car rygbi, ond wrth gwrs, fe ni gyd yn gwybod, ni'n gallu gwneud dim byd heb iechyd. Wedyn, yn amlwg, mae hwn wedi bod yn benderfyniad anodd iddo fe, ond yn y pen draw, penderfyniad cywir. Ie, fe wedi cael y gwych gair, felly oedd anafiadau wedi dod lan ti'r diwedd. Oedd e wedi mynd nôl i chwarae i Cwins Gyfrifyn yn y unig o Brem. O credu, dechrau blwyddyn tymor yma, fi'n meddwl os ni'n gywir. So dyna'n eitha cool i weld, i fod yn onest. Rhywun sydd rhoi siwr gymaint i rygbi Cymru a'r Llewod hefyd, yn mynd nôl i chwarae yn yr unig o Prem. So ie, i Ken a'r teulu i gyd, pob dymuniadau am y cam nesaf, oherwydd mae rygbi wedi cymryd siwr gymaint ar chwaraewyr, yn wedi rhywun fel Ken Owens, yn y ring blaen, dros 300 o gemau proffesiynol, cwbl o gemau fel wythwr, dy'r Scarlet, cwbl o fynyddoedd yn ôl yn yna, un arall oedd eitha diddorol i gweld, a ie, pob hwyl iddo, un o greon yn rygbi Cymru. A ar ôl i Hadi cael ei, i newyddion hynna, oedd Caerdydd di roi mas fod Ellis Bevan di rwyddo cytundeb newydd. Wrth gwrs, maen nhw wedi colli Jamie Hill, maen nhw yn mynd i colli Thomas Williams i cael loiw am y blwyddyn nesaf. So maen nhw'n bach yn positif i Caerdydd i cael Ellis Bevan nôl mewn. Definite, odi, fi'n fan mawr o Ellis Bevan. Fi'n licio i steil y chwarae fel mewnwr, yn edrych i gael y bel mas yn sydyn a chwarae ar bach o pes. So fi'n credu mae'n na'r ffordd dylse mewnwyr Cymru fy'n edrych i chwarae. Yn amlwg, odi, mae'n newyddion mawr i'r rhanbarth gyda nhw'n colli dau fewnwr. A gobeithio nawr, byddwn nhw'n rhoi'r cyfle iddo fe i establish o unan fel y dewis cyntaf. Fi'n credu mae'n bwysig cael cystadleuaeth mewn rhanbarthau, mewn Carwyn, ond mae hefyd yn bwysig roi cyfleoedd ar draws y cam y ffordd. A bod chwaraewr ifanc yn ymwneud un o Gymru yn opsiwn wedyn, fi'n gobeithio byddwn ni'n gweld tipyn fwy o'n fe yn y Crys Rhif 9 tymor nesaf. A fi credu mae hynna popeth am newyddion. Os wedi colli rhywbeth allan, rhowch siwt i fi ar trydan, herwydd mae wedi bod yn wythnos eitha prysur. So fi credu nawr ni'n mynd i edrych nôl ar y ddwy gêm fawr o'r penwythnos. Wrth gwrs, ni wedi dechrau ar y nos Wener yn Kingsholm, dy'r gwelch trefili lan
i chwarae Carwyn yn y cwpan her. A falle ddim y canlyniad nath y gweill moyn lan yn Carwyn, wrth colli o 10 pwynt. A mae fe'n un anodd i gymryd fi credu i tîm Toby Booth. Chi gweld na tua diwedd y gêm, falle ddim popeth di mynd yn dda i'r tîm y gwylch. A beth oedd barn chi ar y gêm, Carwyn? Oedd yn twmlo fel bod nhw'n rhedeg mas o steam felly tuag at y diwedd. Mewn ffordd, mae'n ddiweddglo trist i'w ymgyrch, achos wedi bod yn ymgyrch mor dda, un mor positif i rygbi yng Nghymru, a oedd e just bach yn fflat, really. Oedd e'n twmlo felly bod un gêm yn ormod iddyn nhw fel Carwyn, ond yn sicr fi'n credu be bynnag oedd canlyniad a faint mor siomedig o'n yswedd diwetha, wrth edrych nôl ar ei ymgyrch nhw, dylsen nhw gyd fod yn brod iawn, a'n falch be maen nhw wedi gallu gwneud, achos pan i ti'n edrych ar y rhestr y tîmoedd sydd wedi bod yn y gystadleuaeth leni, mae'n bonkers meddwl really, bod rhan bach o Gymru wedi gallu cyrraedd y cwarteri, felly trio rhoi spin positif felly ar beth oedd canlyniad negatif ar y nos. Oedd, falle ddim popeth i mynd o blaid i'r gwylch. Oedd y breakdown yn bach yn diddorol, wrth gwrs, ond mae pawb yn dy'r dadl yna, wrth gwrs, ond nhw wedi dechrau eitha sigledig, wedyn nhw wedi sgwrdd cais gan Keelan Giles, roedd rediach wych gan Jack Walsh, a o'n i'n meddwl falle bydd yna'n y cyfnod bydd bethau falle'n relax mewn rhyw ffordd, a falle bydd mwy o strwythur yn dod mewn i'r gêm. Ond, pob clod i cael ril, roedd dechrau eitha sigledig gyda nhw, nhw wedi'n mateb nôl, sgwrdd cais o'r sgarmes, ond oedd ymosodiad nhw ddim yn falle lan i'r lefel uwch na, falle ni'n gweld y rhai tîmoedd o Lloegr, ond yr un peth wedi sefyll allan i fi oedd Stephen Varney fel mewn oedd e ddim di ennill sef yn y gêm, ond oedd fi credu dechrau ar hanner fel game management, mae pawb yn sôn dan y fe, a fi credu yna, oedd tua 10 munud y dechrau ar hanner, oedd yna'r un beth pwysica, just gadw allan y hanner eich hun a rhoi llawer o pwysau ar y tîm gyferbyn. A fi credu yna beth oedd y gwahaniaeth, just y amser bach yna, be nath Fanny just dechrau reoli pethau. A fi credu yna'r main wahaniaeth rhwng y ddwy tîm. Fi'n cytuno ti, a peth yw, pan ti'n meddwl, mae Varney'n chwaraewr ifanc yw e dal yn dyfe, mae just y profiad yn ddangos, fel ti'n gweud, yn y 10 munud, cwarter awr na ar ôl hanner amser, oedd e'n match-winning mewn ffordd, a nath e just cael gêm lawr, a fi'n gwybod falle oedd e ddim spectacle o ceisiau ni'n gyd yn hoffi gwylio'r car rygbi, ond o pwynt tactegol, oedd e'n masterclass, a pan mae tîm falle yn stryglan yn y gyngrair, ddim yn mynd yn wych, quarter-finals yn nhw, mae'r cwarter awr na felly ni troi tymor nhw ar ei ben. Mae jyst yn driennu mewn ffordd bod Varney wedi dewis chwarae dros yr eidal a bod ddim ar gael i ni yng Nghymru. Ond, perfformiad da iawn wrth y grwt ifanc. Mae fe'n dal yn diddorol i gweld rhywun o'r eidal yn mynd mewn i cyfweliad ers 4 ar ôl y gêm. Mae fe jyst ddim yn stico mewn i'r pen ar y foment. Mae fe'n un diddorol. O'n i'n gweithio ar Cymru yn erbyn eidal a ar ôl y gêm lawr yn Stadion Principality, fe wedi troi lan a just ti cael cwbl eiriau yn Gymraeg. I'n meddwl, mae'n diddorol. Dim lot o chwaraewr rhyngwladol sy'n gallu gweud bod nhw'n yn rhugl mewn mamiaeth hollol wahanol i'w gwlad hunain. Odi, a wedyn yr ail gêm y penwythnos rhwng menywod Cymru lan yn Iwerddon, bach o siom i tîm Iwan Cunningham, colli 36 i 5 i gyda y sgôr terfynol. Ddim perfformiad dda iawn i weld, yn ymwedig ar ôl y tymhoraeth a positif dros y flwyddyn y diwethaf. Ond falle i fi, mae dal angen bach o waith dy'r gêm menywod i mynd lan i'r lefel uwch nesaf. Yn sicr fi'n gwybod bod cytundeb parhaol nawr allan amser gyda menywod Cymru, ond fi'n cytuno ti, mae lot o waith dal i wneud i gyrraedd y lefel nesaf. O'n i yn meddwl eleni felly, bydden ni'n gwthio
Ffrainc a Lloegr. Dim yn ei meiddi nhw, ond byddwn ni'n bod mwy gystadleuol, ond mae wedi bod yn ymgyrch i anghofio. A mewn ffordd, mae fe yn syml an rygbi yng Nghymru ar hyn o bryd, le ni ffili prynu buddigoliaeth, dwi'n sôn am heiddi. Na wedyn, siomedig gyda'r perfformiad a'r canlyniad unwaith eto, ond fi'n credu nawr o'r safbwynt y menywod a Iowan Cunningham, mae rai nhw jyst targedu y ddwy gêm ola yma. Bod nhw'n cael canlyniad buddigol, bod nhw'n cael perfformiadau da, bod nhw'n gwthio Ffrainc ar Eidal mor galed maen nhw'n gallu, a gweld le maen nhw'n gorffen wedyn, achos fi'n credu na gyd gallen nhw gymryd allan o'r ymgyrch ma nawr yw rhywbeth positif i orffen arno. Ie, ddyn o'r positives o'r gêm falle y canlyniad ddim di mynd y ffordd cywir i Gymru oedd Gwennan Hopkins ei gêm cynta hi, cap cynta hi, a sgori cais, a dyna beth chi moyn o rhywun sydd wedi dim ond i dechrau datblygu dros y flwyddyn y diwethaf, chwarae Caerdydd yn y Premier 15s, a ie, mae fe'n dda i weld chwaraewyr ifanc sy'n dod mewn i'r carfan nawr, a wneud bach o arograff ar y carfan. Ond sicr, a fi'n credu felly bod carfan menywod Cymru mewn rhyw fath o transition ar hyn o bryd. Ni wedi gweld yn y 2 darn yn diwethaf lot o enwau profiadol gyda nifer fawr o gapiau yn ymddeol o gêm rhyngwladol, a wedyn mae'r merched ifanc ma'n dod mewn, menywod ifanc ma'n dod mewn, a mae'n mynd i gymryd amser nhw setlo o'r rheswm, ond fel ti'n gweud, os nhw'n gallu cael cais ar y cap cynta, mae hyder nhw'n rhywun uchel, a gobeithio bod nhw'n gallu rhoi rhywbeth o lift i'r garfan i gyd, a bod nhw felly yn ifanc yn rhyw fath o arwen i cyd chwaraewyr man, tra bod nhw felly on a bit of a low, achos bod pethau ddim yn mynd y ffordd nhw wedi gobeithio. Ie, fi credu am y ddwy gêm nesaf yn erbyn Ffrainc, wrth gwrs mae'n chwarae Ffrainc a Dydd Sul, a wedyn yr Eidal. Mae perfformiad eitha fod eitha well o'r cwpl o gymau diwetha, a fi credu dyna beth yw'r peth pwysig. Os maen nhw'n gallu cael y perfformiad da, pwy oedd, falle bod nhw'n gallu ennill un o'r ddwy gêm na, a falle bydd mwy o spin positif arno fe. Ond wrth gwrs, dy'r big picture fel maen nhw'n dweud, mae dal angen bach o newid i'r gêm fenywod, herwydd mae fe ddim lle mae camau bach i wneud. Mae eisiau mwy yna i datblygu gêm yn fwy, a i lan at y lefel yna ble mae Ffrainc a Lloegr i wir cystadlu yn erbyn y tîmoedd fawr. Ond sicr, a i fi, y peth mawr yw, pan ti'n edrych ar menywod Ffrainc a Lloegr, mae'n amlwg bod y domestic game yn broffesiynol yn ei gwledydd nhw. A i fi, mae hwnna'n gam hanfodol i unrhyw wlad sydd eisiau cymryd rygbi, boed yn ddynion neu menywod o ddifri. Mae rai bod set-up proffesiynol dych chi ar ran lefel clybiau hefyd. A odi mae'n wych bod menywod Cymru yn cael y cyfleoedd mae'n chwarae yn y Prem 15s, ond mae hwnna ar y cyd o chwarae gyda'i rhanbarthau neu i clybiau ac ati. Bron o fod, mae angen i gael y set-up yn y wlad yma. Rhywbeth tebyg i'r URC hyd yn oed. Just bod yna rhywbeth le bod y menywod yn cael chwarae ar y lefel ucha, heb gorfod teithio am oriau yn wythnosol i wneud hynny. Ond o fi'n ôl beth ti'n gweud am ti positive spin, fi'n credu perfformiad gorau y menywod Cymru dyn hyn digon rhyfedd, oedd yn erbyn Lloegr am gyfnodau hir yn y gêm na, wnaethon ni wthio Lloegr felly i'r lefel ni'n wedi gwthio nhw o blaen, a oedd y sgôr terfynol felly yn efelychu hynny. Fi'n cofio es i wylio menywod Cymru Lloegr yn parcio ar fetia 5 mlynedd yn ôl, a oedd hi'n 63-5 i menywod Lloegr. Felly mae'r gap yn dod lawr, ond beth sy'n gwneud yw defnyddio'r perfformiad na erbyn y gwledydd felly sydd ddim mor brofiadol, ddim mor ddim gweud da, ond sydd ddim mor fawr felly Lloegr, a troi'r rheini mewn i canlyniadau felly gobeithio welwn ni rhywbeth bach fel ni nawr dros y pythefnos nesaf. Ie, gobeithio bydd y fuddugoliaeth yna'n dod dros y pythefnos nesaf, a nawr penwythnos yma, wrth gwrs, yn ywedig dy'r gêm menywod ar Dydd Sul, mae'r URC yn dod nôl, dechrau ar nos Wener, dy Caerdydd yn mynd lan i Ulster, a mae'r un newyddion fawr sydd wedi dod mas o'r gymau, mae Tlupe Ffaladaw'n nôl. A mae hwnna'n mynd i fod yn profiad eitha dda i Caerdydd,
A ie, beth chi'n meddwl amdano'r gêm yma? Fi'n credu mae'n gyfnod pwysig, prysur anodd i'r rhanbarthau Cymru rhwng nawr o diwedd y tymor. Fi'n credu mae'r pedwar rhanbarth yn gobeithio gwella'r eu safleoedd yn y gyngrair, a yn amlwg mae'r gwaith caled yn dechrau wythnos hyn. Nos Wener yn Ulster, dwi'n gallu meddwl am llefydd lot mwy caled i fynd ar nos Wener fel gêm gyntaf nôl ar ôl brec eitha hir i'r rhanbarthau, ond yn amlwg mae Carwyn fel Faletaw yn y garfan just yn instant boost i bawb. Mae fe'n codi pawb sy'n gwmpas 10-20% arall, a bydd hyd yn oed cael yn y stafell newid yn gymaint o hwb i'r chwaraewyr, a bod ar y ca hyd yn oed gwell, ond anodd fydd i ar Gaerdydd dwi'n credu yn Ulster. Ie, fi'n credu mae Ulster wedi gwneud llawer o newidiadau. Fi'n credu wedi 11 newid maen nhw wedi gwneud, wrth gwrs, maen nhw ddim wedi cael y tymor orau o lefelau Ulster, ond maen nhw dal rwle yn yr uwch ucha. Un o'r pethau fi'n bach yn annoyed y tîm o Werddon. Maen nhw'n dweud, ni'n cael tymor eitha wael, a wedyn maen nhw'n saithfed yn y cyngor. Ni'n meddwl, wel, angon, ond os cyfle Caerdydd mynd lan a ennill? Ystod wedi gwneud lot o newidiadau, odyn, ond fi wedi twmlo ar hyn o bryd, mae hyder rhanbarthau Cymru, falle dim y gwelch, ond yn tri arall, mor isel. Maen nhw bron o fod wedi colli gêm cyn mynd ar y ca, ond wedyn bydde fe yn typical iawn o Gaerdydd, mynd i Ulster ar ôl tymor braidd yn siambolig, a rhyw ffordd cael buddigoliaeth. Ond na, fi'n credu bydd Ulster, bod nhw wedi gwneud newidiadau neu gyd, adre ar nos Wener, odyn maen nhw'n cael tymor gwael, ond fi'n credu bydd gormod dan nhw i Gaerdydd yn chwarae gytre. Ie, fi'n credu, fi ddim yn siŵr, fi'n credu mae'r gymau mynd i fod yn eitha agos. Fi'n credu mae'r newidiadau mae Ulster wedi gwneud, yma sgwrs mae Caerdydd dy cwpl o chwaraewyr profed nôl, fel na chi sôn dy Faletaw. Fi just yn meddwl mae un o'r themau dy Caerdydd dros y blwyddyn yw colli dy losing bonus point. A fi'n credu falle maen nhw'n mynd i dod nôl unwaith eto. Nhw'n mor agos lan yn Munster. Ond fi'n credu mae Ulster jyst mynd i ennill gan rhyw 5 pwynt. A fi'n credu mynd i fod gêm arall ble mae Caerdydd wedi fod mewn y cysadleuaeth, y brwydr, a just yn mynd yn bryn. So fi'n credu Ulster i ennill gan rhyw 5 pwynt, fi'n meddwl. Fi'n credu falle bydd hi'n bach mwy, falle Ulster o wedi 9 pwynt. Fi'n twmlo getre, mae Ulster jyst yn dim anodd i chwarae, a bydd Gaerdydd ddim cweit yn sa'n credu. Ie, wedyn symud mlaen i di Sadwrn, mae'n dechrau mas yn Benetton. Mae'r dreigiau yn trefeddu mas yna. Fi'n credu, mae ddim llawer o wythnosau, mae pob rhanbarth oedd i gatre yn y USC. Mae wastad un yn chwarae gatre, ond mae fe ddim wythnos yma. Mae pawb yn bant rwle. Ond mae dreigiau mas yn Benetton edrych am fuddugoliaeth arall yn erbyn tîm o'r Eidal ar ôl fuddugoliaeth yn erbyn Zebra cyn y rowndiau Ewropeaidd. Ond fi credu mae Benetton yn mynd i fod yn eitha heri nhw ar y penwythnos yma. Maen nhw wedi cael tymor dda. Fi credu mae Benetton yn fel felly blwyddyn neu ddwy o flaen y tîm rhyngwladol o ran y datblygiad. Ni wedi gweld y tîm Eidal felly colli gemau, a nawr maen nhw wedi dechrau ennill gemau y flwyddyn yma. A fi credu mae Benetton jyst y cam o flaen nhw yn y gyngor, jyst maen nhw'n ennill a ennill. Yn wedi gatre, maen nhw'n really dda. A ni wedi gweld yna yn erbyn Connacht yn Europe, maen nhw wedi bydd i nhw. A fi credu mae'n mynd i fod yn eitha heri i tîm Dai Flanagan. Of gwrs, ni ddim yn gwybod y tîm oedd, herwydd maen nhw ddim mas tan di Gwener, ond fi credu mae'n mynd i fod yn eitha tîm gryf dy Benetton. So, fi credu maen nhw ddim yn mynd i roi lan ail dîm fel rhywun fel Leinster, felly mae ddim llawer o dyfnder dyn nhw i gymharu a Leinster, ond mae dal mynd i fod chwaraewyr rhyngwladol yna. So, rhywun fel Michele Lamro, rhywun fel Joan Ignacio Brex, Tommaso Melancello, chwaraewyr yna, maen nhw yn chwaraewyr eitha dda.
ond fi credu mynd i fod yn eitha heri dreigiau, ond fi credu bydd Bennett yn ennill eitha hawdd yn anffodus. Fi'n cytuno ti. Fi'n just yn credu ar hyn o bryd mae Benetton yn fel riding a high. Maen nhw'n y 6 uchaf, fi'n credu, yn y gyngrair, rownd gynderfynol yn y cwpan her. Fel, mae hwn o bosib yn mynd i fod tymor gorau nhw'n hanes. Wedyn yn amlwg, fi'n mynd gwneud wneud newidiadau, achos mae carfan bach tyn gyda nhw, a carfan sy'n gwneud i pethau i weithio. Mae'r tîm yn dewis bron o fod yn pigo unan, a wedyn pam bydde ti'n risgo colli ar y bapur, beth dylai fod yn gêm hawdd os ti'n edrych ar y safle y ddau dîm yn y tabl, a rhoi lle ti'n yr 8 uchaf mewn jeopardy. Fi'n credu bydd Benetton yn reit gyfforddus yn cadw i edrych fyny y tabl dim lawr. Unrhyw outcome yn y gêm yma, falle Benetton gan... Fi'n mynd i weid Benetton o 15 pwynt falle. Fi'n meddwl Benetton gan 12. Fi credu bydd dreigiau falle rhoi bach o challenge i nhw, ond os maen nhw'n dechrau dychwelyd profiadol, ni wedi gweld yr eidl dros y flwyddyn neu 2 diwethaf, fi credu bydd nhw'n rhy gryf. A nawr mae'r gwell ar ôl colli yn Ewrop, maen nhw mas yn De Affrica am y 2 wythnos nesaf, so fi ddim siŵr os mae'r gêm yma falle mwyaf addas iddyn nhw ar ôl colli yn erbyn Carwyn. Maen nhw'n chwarae Stormers sydd yn 5 safle yn y gyngor. Mae'n eitha tyn yn safleon yna. Fi credu mae'r Stormers wedyn mae chi tîmoedd fel Benetton, Connacht, Ulster, Lions, Gwylch Rwle. Mae fe'n ar bapur gêm mor bwysig i'r Gwylch, os maen nhw eisiau mynd mlaen i'r 8 uchaf. O fi ddim credu mae wedi dod ar amser eitha dda ar ôl y gemau Ewrop. Ond fel ti'n credu bydd y gemau yn mynd? Mae'n greulon mewn ffordd, ond maen nhw'n cael 2 gêm uffernol o galed yn Ewrop, erbyn 2 dîm eitha physical, a wedyn maen nhw'n cael pythefnos yn De Affrica. Beth maen nhw'n gweud yn Saesneg, out of the frying pan into the fire, efe. Yn amlwg, mae'n mynd i gymryd bach amser i'r gwerth o dros y golled erbyn Carwyn, ond gobeithio gyda flight o beth, 8 awr i De Affrica, felly mae hwnna'n digon amser yn drosto fe, achos mae hwn yn gyfle gwych iddyn nhw. Os gallen nhw bigo rhywbeth lan yn De Affrica, mae fe'n mynd i seto nhw lan i orffen yn yr 8 uchaf. Mae'n mynd i fod yn uffernol o galed, ond fi jyst yn gobeithio felly bydd y golled erbyn Carwyn yn galvanisio nhw fel carfan, a mynd reit, mae hwnna'n ei digwydd, ni mas o'r cwpan, ond mae rhaid ni droi'n ffocws ni nawr i'r lig. Ni ffili gadael slipo, ni ffili meddwl what if mae wedi bod, a fi'n credu mae Toby Booth o teip o hyfforddwr, mae fel mae fe'n trin y chwaraewyr fel, mae fe'n aros fel bach o sympathy am y golled, ond wedyn, right, back down to business, we've got a job to do. Fi'n mynd gwybod os wneud y gwelch ennill, ond fi'n credu bod nhw'n pigo lan losing bonus points. Fi credu mae'r falle, mae 3 gym nesau i'r Gwylch. Maen nhw'n chwarae Stormers, maen nhw'n chwarae Bulls yn South Africa, wedyn mae'n pythefnos bant yn nhw, wedyn maen nhw'n mynd i Leinster. So mae hwnna ddim yn nais o gwbl i tîm Toby Booth. A fi credu dyna ddim yw'r 3 gêm chi moyn ar ôl colled yn Ewrop. Ond fi credu, yn ymwedig dros y 2 gêm nesaf, fi credu bydd y Gwylch falle newid stael tipyn. Wrth gwrs, mae pac rhif dyn nhw, ond chi'n chwarae tîm oedd o De Affrica, maen nhw'n mynd i dod â pac rhif, so fi ddim credu mae ddim llawer o mantes yn mynd i dod ffordd yna. Ond fi credu bydd cyfle i nhw, felly wneud bach o newid i'r gêm ymasodol. Ni wedi gweld cwpl o weithiau dros y tymor fod yn gweithio ar ôl cwpl o tymoredd, cwpl o cyfnogwyr yn cwyno amdano, maen nhw jyst yn ddefnyddio'r pac, ond fi credu maen nhw wedi datblygu yn yr elfen yna dros y flwyddyn yma, a fi credu bydd falle pwyslais yn mynd mas a falle sgwri cwpl o geisiau. Os maen nhw'n dod mas o De Affrica, hyd yn oed just 2 bwynt o sgwri 4 cais yn pob gêm, mae hwnna well na dim byd. So fi credu bydd
falle maen nhw ddim yn ei sgori falle siwr gymaint o geisiau, maen nhw'n erbyn tîmoedd cryf fel y Stormers a'r Bulls, falle bydd cyfle iddyn nhw, falle rhoi bach o sioc i nhw fel rhywun ffordd. So, chwaraewyr talentog fel Giles, ni wedi gweld sut mae gyflym oedd e ar y penwythnos. So fi credu bydd y Stormers yn ennill gan fi'n credu 10 bwynt, ond falle bydd gwell yn pigo lan pwynt o ennill sgori 4 cais. A fi'n credu bydd yn gêm eitha cyffroes i weld hefyd. So, Stormers gan 10. Fi'n credu felly bydd bach yn agosach, a bydd y gwelch yn cael 2 bwynt erbyn y Stormers. Bydd yn sgoro'r 4 cais, ond hefyd o fewn 7. So fi'n credu bod Stormers yn ennill o 5. Ond bydd ni hefyd yn licio gweld bach o tincran yn y backline gan bod nhw'n chwarae yn De Affrica. Mae Walsh di chwarae'n wych fel cefnwr, ond i fi yn De Affrica, twlen ni fy mynd i'r rhif 10 na, just achos bod e wel eisiau chwarae fwy o rygbi a fel bach fwy o flair felly na Owen Williams. A Owen Williams ddim wedi bod yn wych. Bydden ni felly erbyn y Stormers. Mae Bulls yn stori wahanol achos maen nhw just lefel arall to. Ond fi'n credu, os chi'n arbrofi yn De Affrica, mae'r Stormers yn gyfle felly i wneud bach o hynny. Fi'n eitha mewn cytundeb. Fi'n credu mae Walsh wedi cael tymor dda yn y cefn, ond wrth gwrs oedd wedi rwyddo dy'r gwylch i chwarae fel rhif 10, a ni wedi gweld cwpl o siamplen ar dechrau ei amser dy'r gwylch, a nawr wedi symud nôl am yr gym wedi datblygu'n mwy. A fi'n credu 2 gym nesaf, falle bydd cyfle iddo fe dechrau fel 10, a dod ar falle attacking flair fel maen nhw'n dweud mewn i'r gym, os fe dy Kieran Williams nhw'n mocyn ar ei ochr, mae'n eitha dangerous fel 10-12 combo, so fi credu fi'n cytuno ti dy Walsh fel 10, herwydd mae fe'n chwaraewyr gwahanol i rhywun fel Owen Williams, so falle mae Owen Williams falle mwy tategol na Walsh, a mae Walsh falle rhedeg mwy. So fi gallu gweld yna, a falle bydd yna falle bach o gwahaniaeth dy'r gwell mewn mas na i sgori geisiau. Da'r peth yn dy fe, ennill yn De Affrica, ni bod yn gystadleuol yn De Affrica, mae rhaid ti sgorio ceisiau, wedyn throw caution to the wind, a os yw'r gwelch mewn sefyllfa ar ôl 60-70 munud bod nhw yn y gêm, ti wedyn yn gallu dod ymlaen o Owen Williams, reit, chwarae'r Corneli, setlwn ni am beth ni teb o beth, ond Yr gêm ola o'r penwythnos lan yn Caeredin, mae'r Scarlets yn trefelu lan yn edrych am fuddugoliaeth ar ôl colled eisiau siomedig yn erbyn Glasgow, cwpl o wythnosau yn ôl. Mae Caeredin yn tîm arall sydd yn y mix dy'r 8 uchannau. So, os ydych chi'n cynogwyd y gwylch yn gwylio ar hyn, wy'n siŵr bod nhw'n felly'n cefnogi Scarlets am 80 munud am y penwythnos, bydd yna'n helpu nhw mas rhyw ffordd. Sut ti'n gweld y gêm mynd mas yn, rhywun wedi galw hyn, y Murrayfield Stoop i fi cwpl o wythnosau yn ôl. Fydd y lecor enw na, actually. Mae rhywbeth, diddorol. Felly fi'n gweld hwnna'n stico felly d'amser. Yn anffodus, mod i'n berson eitha optimistig fi'n credu, dwi ddim yn gweld y Scarlets yn helpu ein cyfeillion dros bont llwchwr. Fi jyst yn credu, mae'r tymor ma, heblaw am ambell i spark fan hyn yn cod, jyst dim ond complete write-off i'r Scarlets mewn ffordd. Byddech ddim wedi gweithio, mae'r steil ddim yn siwto'r chwaraewyr, neu yw'r chwaraewyr ddim yn siwto'r steil, bynnag ffordd chi eisiau edrych yma fe. Ond fi jyst yn credu mae y cloion eitha tymor ma orffen, y gorau gyd, a wedyn bydd rhaid y hyfforddwyr a'r chwaraewyr wisg lawr, a felly gweithio mas beth yw'r plan am sut mae'n mynd i chwarae'r bydd nesaf, achos fel cefnogwyr, ni ffili gweld tymor fel hyn to. Mae wedi bod yn effernol a bod yn gwbl onest. A heblaw bod Gaerdydd yn y gyngred, fe wedi bod yn llai o fuddugoliaeth i'r rhanbarth, ond fi'n gweld Caeredin yn ennill yn reit gyfforddus o lle tua 20 pwynt, felly mwy i dynod. Fi'n credu y beth pwysig i Scarlets bod nhw'n ddim ond dweud ffront o lan, falle aros mewn y brwydr yna yn y pac. Wrth gwrs mae dydi chwaraewyr fel Lawsi, Fafita, rhywun fel Alex Cray sydd wedi chwarae mor da dros y blwyddyn yma. So dyna beth pwysig i nhw, os maen nhw'n gallu aros mewn y brwydr yna,
dy rhywun fel WP Nel, rhywun fel Sgwman, dy Caeredin. Felly bydd cyfle dyn nhw. A fi ddim yn siŵr, mae fe'n cyfnod anodd i Scarlett. So, fi ddim yn siŵr pa stael falle maen nhw'n mynd lan na. Oedden nhw'n mynd lan na jyst i sgwr i ceisiau. Fel yn neu, oedden nhw jyst wir yn ffocysu am ennill gemau dros yr wythnos i ddwy nesau, jyst i cael y W column fel maen nhw'n dweud, felly lan yn uwch. Neu maen nhw'n jyst mynd las na, felly ceisio trial tactegau newydd, a falle mwy o mysodol hefyd. So, fi ddim yn siŵr, ond fi credu mae Caeredin yn falle ffefrennau, os unrhyw amcan dy ti. Yn bersonol, byddwn ni'n bodlon bod y Scarlett yn cael buddigoliaeth by hook or by crook. Take a 3-0 win a bod y gêm mwyaf boring yn hanes rygbi. Ond fi ddim yn gweld Dwayne Peel yn dewis tîm a gweithio nhw'n mas i chwarae fel. Fi'n credu maen nhw'n mynd i drial pethau, a maen nhw'n mynd i sgorio ceisau, maen nhw'n sgorio ceisau. Ond fi jyst ddim yn credu ar hyn o bryd bod first line defence, bod up front tackling ddim digon da, mae jyst gormod o missed tackles a cwmpo off tackles sy'n meddwl bod tîm oedd yn sgoro am sport yn erbyn ni. Felly, fi'n credu bod Caeredin yn mynd i ennill lle o tua 20 pwynt fi'n credu. Fi'n meddwl Caeredin gan 15, so mae'n ddim yn mynd i fod yn wythnos eitha dda i ranbarthau Cymru os mae'r amcanion ni yn gywir. Ond mae Zoom yn ei bwto fi mas ar ôl rhyw 2 munud neu rhyw fath, so fi credu fi'n mynd i rapo hyn lan eitha gyflym. Diolch yn fawr i Carwyn Evans i ymuno dy fi hyn o. Diolch yn fawr am ymuno ar pod. Fi credu ni gallu rannu'r newyddion yna nawr. A ni wedi fod yn eitha dda dy'r welcoming ti wedi dod mewn ar pod dros yr wythnos i ddwytha. A ni wir yn werth rog i ti step o mewn herwydd wedi bod ti'n mynd digwydd hyn os oedd y Carwyn arall yn gweithio. Fi, Iestyn Thomas, diolch yn fawr am gwrando. Gwneud yn siŵr bod chi'n dilyn ni ar y cyfryngau i gallu ffindo fi a Carwyn ar trydan a wedig y pod i cyfan ar pod Rygbi Cymru. Diolch yn fawr am gwrando. Diolch am gwrando i'r podcast Rygbi Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.